Bidh an taisbeanadh ùr mu Ghàidheil a' bhaile mhòir uabhasach math. Tha mi air na dealbhan a thaghadh, ach tha tòrr obrach ri dhèanamh fhathast. 'S e dòigh mhath a bhios ann ionnsachadh mu eachdraidh nan Gàidheal. Nach math gu bheil a' chlann anns na sgoiltean Gàidhlig a' gabhail pàirt ann. Tha eachdraidh nan Gàidheal air a' Ghalltachd cho cudromach. Chaidh do thogail ann an Glaschu, Luke, ach an ann às a' bhaile a tha do phàrantan? Chan ann, 's ann à Siorrachd Pheairt a tha m' athair, agus 's ann à Èirinn a tha mo mhàthair. Thathas ag ràdh gun robh Gàidhlig gu leòr ann an Siorrachd Pheairt aig aon àm. Seall cho brèagha 's a tha na h-ainmean Gàidhlig air na bailtean aca, Obar Bhealaigh agus Baile Chloichridh. Ghluais cuid de na càirdean agamsa às na Hearadh gu Ceann Loch Raineach. Carson a ghluais iad an sin? Chaidh iad a dh'obair air oighreachdan mòra, nan cìobairean, nan geamairean agus nan còcairean. Dh'fhàg teaghlach m' athar-sa Siorrachd Pheairt, thàinig iad gu baile mòr nan Gàidheal. Thathas ag ràdh gun robh na Gàidheil riamh air an tarraing do bhailtean na Galltachd, Glaschu agus Dùn Èideann gu h-àraidh. Carson? A' dol air ais ann an eachdraidh, bhiodh iad air am fuadach bho na croitean is bhon fhearann, mì-rùn mòr nan Gall. Chaidh cuid mhòr na b' fhaide air falbh. Tha sin fìor. Nach eil iad den bheachd gur e sin a dh'fhàg sinnsearan Mhìcheil ann an Alba Nuadh? Ach dè mun imrich a thàinig às dèidh sin? Carson a thachair e? Bha cosnadh ri fhaighinn air a' Ghalltachd, agus bhathar ag iarraidh beatha na b' fheàrr. Bhathar ag iarraidh foghlam cuideachd, tha mi a' creidsinn. Dh'fheumadh iad tighinn chun na Galltachd airson sin. 'S e sin a thug orm fhìn tighinn dhan bhaile mhòr, agus mus can thu càil, cha b' ann aig àm nam fuadaichean a thàinig mi. Bhiodh a' Ghàidhlig ga mùchadh aig an àm sin. Bha Gàidhlig gu leòr ann an Glaschu nuair a thàinig mise dhan bhaile, agus bhiomaid a' coinneachadh ann an àiteachan sònraichte, sràidean ainmeil agus tallachan damhsa. Nach eil sin fìor chun an latha an-diugh? Thug Rona mise gu cèilidh ann an taigh-seinnse. Bheir mise dhan eaglais Ghàidhealach thu. Cluinnidh tu seinn bhrèagha an sin cuideachd. Chòrdadh sin rium, Etta.